Bersatu pemuda kerinduan ibunda. Ibu mana yang tak menjerit kalau melihat anaknya terpecah, saling membuat tiada. Satu merasa benar untuk menghabisi yang lainnya, sementara yang satu dengan dalih bertahan, melawan, dan saling menghancurkan. 1001 alasan ada tersedia untuk membenarkan diri, membangun rasa benci. Tapi itu hanyalah sebuah kebodohan yang akan mendatangkan penyesalan. Dan sudah pasti itu bukan tindakan yang membanggakan. Ibunda pasti tak akan pernah berbangga sebaliknya. Hatinya gunda gulana karena putra-putri tak bersatu hati. Pemuda, bangunkanlah harapan dalam persatuan. Pendahulu kita telah mengerjakannya bersama melawan penjajah. Mengapa kita merekam salah? Bukan membasmi penjajah, tapi saling menjajah pada diri kita. Mayoritas menjajah minoritas, kaya menindas miskin, bodoh memanfaatkan, bodoh dimanfaatkan oleh si pintar. Bukan saling menolong. Tentu itu bukan menjadi kerinduan ibunda. Bersatu akan menjadi kekuatan luar biasa. Bersatu pikir kita, bersatu jiwa kita, bersatu hati kita. Maka Indonesia akan berprestasi dan tak terlawan oleh siapa saja. Bersatulah pemuda dan pemudi. Satu dalam nama Indonesia. Satu menjadi anak ibunda. Satu negara tercinta. Indonesia tak ada yang boleh mengganggunya. Bersama saya, Bigman Sirait.